Cecht an 90 an 90 cuairteoir. Éist, chud an éigean a gluach mo. Ní raibh mise aonní, tá an gceata ar oscailt ar é chuma. Breanaí amach hi béis scéala. Cuir mé geall go bhfuil den án. Tá an ceart agat, tá saidúr mo. Cén sort duine? Saidúr. Nó duine éigean ar é chuma a bhfuil éide saidúre ar. Ó díogaite dhéagláin, tá míle fáilte ród. Níor aithin mé ag an neata tú. Gur am agat a cheáin. An tú sin dhéagláin. Chana héamh go raibh tú a gluach? An madara go bhí faoi deara é. Thosí sé tafan nuair a tháinig mé go dtí an gceata. Go sábhála dí sin. Híl mé go meach taigeann seo. Chud mé scéal isteach aige a rá leis go meinin seo. Béidir go mé sé an seo sa le bhad. Seo, tar le agus druide níos chuna tine. Déan a dhuine. Druide níos agus inistóin I dhéobh de híre san Afric. Ní siad a bhí an an échar a cheáin. Ach ín seoim mé díomh marial ar an áit ceart go leor, má tá spéis a go bhean.